Mama, saya jalan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aina tazhabun? Sadaqallahul azim. Tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki, insyaallah pada napakalebbiki Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama, mello addampeng maraja. Makkedai Nabitta, "Ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yurid." Iya engka eloku, pada idi maneng engka elota. Wallahu yaf'alu ma yurid, naekia elo ullena Puang Allah Ta'ala kajajiang. Iye eloku, sudah salat asar, saya start dari Kota Sengkang menuju ke sini. Ternyata luar biasa macet di jalan. Macet ladde. Mattajeng toni panitiae, mattajeng toni jamaae. Insya Allah mega appalang ilolongeng. Nomoro siddi appalatta lolongeng, lolongekki appalang kesabarang. Sabbaraki mattajeng. Nomoro dua, lolongekki appalang tudang-tudang ku masigi'e. Apa siddi tanranna tau engkae mareppe ri suruga, makkeda Nabitta, "Sa'adatan fil masjid." Na iya tanranna tau mareppe'e ri suruga, manyameng pappeneddinna yekko engkai tudang-tudang ko masigi'e. Yekko engka tau tudang ko masigi'e, nasiselle uttuna tettong, samanna engka paku natudangi, yekko tudangi ko masigi'e, samanna je masessa metto tu lo massu. Mega toha, itajenni ko keluargana, itajenni ko benena, itajenni ko anakna, itajenni ko jama-jamanna, itajenni ko tamunna, mega toha tangengi. Itu tanra-tanranna mabela suruga. Jadi tau kuru mani bawang aleta wettutta nak mattajeng, siselle ka uttuta tettong, itu sudah tanda-tanda itu, Pak. Wedding yukkuru makkada makawe ka ga mabela ka pole suruga. Itu jamaah dirahmati Allah. Iya. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, terima kasih atas undangan dan penantian panitia masjid yang sangat luar biasa. Nasaba, ya, perjalanan ini elona Puang Allah Ta'ala, qadarullah, terlambat sampai. Nah, jamaah dirahmati Allah, lanjut ceramata. Siddi ayat malebbina Puang Allah Ta'ala maponco na malamu bettuanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Fa aina tazhabun?" Bettuanna, e sininna rupa tauwe, pada pegako melo jokka. Pada pegako melo manguju. Tentu, Pak, sininna idi rupa tauwe engka maneng agujutta. Iye pabbalu'e manguju lao ri balu-balunna. Iye paggalungnge esso-esso manguju lao galunna. Iye pagawe esso-esso manguju lao kantoro'na. Iye cale'e esso-esso manguju lao mappasa baliho. Nah, itu. Apa wettu cale' makkukku. Iya. Sininna rupa tauwe engka maneng angujungenna. Naekia seddi pakkutana marilaleng pole ri aya'na Puang Allah Ta'ala, "Fa aina tazhabun?" E sininna rupa tauwe pada pegako melo jokka. Sininna rupa tauwe, Pak, siddimi maelo najokkai. Pegai? Hatta zurtumul makabir. Manguju manengngi lao calori'na kubburu'e. Betul tidak, Pak? Pagawe to'gi, pajabat to'gi, caleg to'gi, calon bupati to'gi. Eh? Pabbalu-balu toggi, mega toggi tokona, mega toggi balu-baluna, mega toggi otona, mega toggi benena. Namo maga, Pak, tau sogi, tau kasiasi, pasti manguju maneng lao calori'na pebburu'e. Cepat atau lambat, pasti menuju ke sana, Pak. Termasuk ustaz. Dan kematian ini rahasia dari Allah. Sesuatu yang pasti, tapi tiga dirahasiakan. Na iya amatengnge pasti kajajiang. De'na wedding de', mau tidak mau, ciaki, meloki, pasti mateki. Tapi tiga dirahasiakan Allah. Yang pertama, Allah merahasiakan kapan kita mati. Yang kedua, Allah merahasiakan di mana kita mati. Yang ketiga, Allah merahasiakan bagaimana cara kita mati. Itu rahasia Allah. Narahasiakan Puang Allah Ta'ala uppanna to mate. Matu ga, baja ga, sangadi ga. Betapa banyak orang pagi hari masih ada di beranda, sore hari sudah masuk di keranda. Ele'i kamopi statusna ko Facebook e. Sisenna arowengngi, makkeda tauwe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kenapa? Waktu kematian degaga missengngi uppanna to mate. Tidak ada yang tahu. Bapak-bapak ga dulu, ibu-ibu ga monri yolo, degaga missengngi. Atau ustaz e ga yolo, idi ga yolo. Tapi kongka kessina pada idi na yolo. Ustaz si monri pi. Ya, masih banyak jadwal ceramah. Ana Bapak Ibu dirahmati Allah, tapi ero matengnge de' napakkoro. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tama toni wettu e. Ya. Tambah? Masya Allah. Iyatu sitongenna je paccarama de'ga conyameng iko makkoiro. Nappai lettu muka di mana, tappa muni radio melo massempajang kada lettu ni. Ana Bapak Ibu dirahmati Allah, lanjut sedikit. Iyaro yasengnge amatengeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah." De' nawedding itambai, de' nawedding ikurangi, namo seddi detik de' tu nawedding, Bapak Ibu. Itu masalah waktu. Yang kedua, masalah tempat. De'gaga missengngi pegaki monro mate. Koki ga masigi e, koki ga bola e, koki ga lalengnge, koki ga lalenna WC, koki ga, aga senna yase'na beneta atau koki yawana beneta. De'gaga missengngi. Tegaki monro mate, Pak. Ya de'gaga benena, koni yase'na kasoro e. Atau ifagattiri mabbaine. Itu jemaah dirahmati Allah. De'gaga missengngi pegaki. Iya. Wedding jaji engka mopi lalenna masigi e macawa-cawa, lesuki matu bolata, tappa engkana malakal maut mala nyawata. De'gaga missengngi ro. Iya. Kemudian yang ketiga, de'to gaga missengngi tegaki monro mate, uppanna to mate, pekki carata mate. Tudang-tudangngi ga, jokka-jokkaki ga, de'gaga missengngi. Pekki carana, lewu-lewuki ga, matinroki ga, de'gaga missengngi. Pekkui carana, pekkui modele'na to mate. Apa engka to paccarama biasa makkeda, nigi-nigi tau mate ko lalenna masigi e, pasti tamai suruga. Makkeda ka, de', belum tentu. Mega tau mate ko masigi e, Pak, de' natama suruga. Pura terjadi ko Juppandang, engka tau mattengngangngi nakarempe asena masigi e, nakontak listrik, mate ko lalenna masigi e. De' natama suruga iyaro, Pak, mage mattama mi mennau ko masigi e namate. Nah, itu. Jadi makko matoro ko engka tau tama masigi e maggosip namate, de' itu natama suruga, iyatu iproses yolo. Iya. Apa biasa to tu nappai matu tama ustaz e nagosoni maggosip, naseng tegari ustaz e, magai matanre songko'na. Hai, de'pa namaga maggosip ni, hati-hati, Pak. Nah, itu. Jadi tennia tu iya manenna to tamai masigi e pasti tamai suruga. Nasaba mega to tama masigi e, tama mi jemme-jemmengi atinna. Terutama musim caleg. Tappa mancaji ustaz maneng caleg e na de' nengka ite namo majjuma jarato muncul. Sisenna loi pemilihan tai, subhanallah. Napake songko'na nacau je ustaz e nasaba namo sarubenna warre toni. Ya, banyak terjadi. Tahun lalu masih teringat saya. Ada salah satu kandidat menre mappengumuman, naseng, "Cauni karpe'na masigie, selle manengngi, iya tanggungi." Ikhlas karena Allah. Pura pemilihan tauwe, makurang suarana koro kampongnge, nasuro maneng anak gurunna lo lulungi karpe'na masigie. Nah, itu, Pak. Asik dilasa ya roh. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, kematian tidak ada yang tahu bagaimana caranya, di mana kita mati, dan, apa namanya, pekki carata mate, tegaki monro mate, tiga ini, salasun la ya'lamu ahadukum, de'gaga missengngi uppanna pegaki, kemudian pekki carana amatengetta, maka dari itu harus selalu siap sedia. Siap manenni ga? Alhamdulillah. Siap manenni, Pak? Mammula madodong. Kematian ini siap tidak siap, pasti matiki. Yako nadapi wettunna, Bapak Ibu. Maka persiapkan saja dirita, pamegangngi amala'ta, tuntu'i riona Puang Allah Ta'ala. Iyatu amala'e, Pak, mega tau amala lino najama, ahera nalolongeng. Mega to tau amala ahera najama, lino mi nalolongeng. Itu terdapat di dalam kitab Al-Hikam karya Syekh Athaillah As-Sakandari. Jadi engka tu tau lino najama, ahera nalolongeng. Tegi monro pabbunganna? Makkedi to panritata, yekko engka tafigau, gau-gau lino toiga tafigau, narekko makessingngi nia'na, yang kedua mattaju lalengngi gau'na, ahera nalolongeng. Nigi-nigi tau jama-jamang ahera najama, salai nia'na, na de nattuju laleng gau'na, lino mi nalolongeng. Wareki contona. Yekko engka tau jama-jamang lino najama, maggalung, maddare, mabbalu-balu, yekko mabbalui de nakeru timbangengnge, magai, astagfirullah, madosaki ko keru timbangengnge. Mattengnganni mabbalu-balu, naniakengngi wassele napoliangnge, melo napake tegakkan tulang punggung keluarga. Weddingngi nanre dalle hallala napoliangnge untuk anak dan istrinya. Maka insya Allah, iyatu polianna mancajiwi wassele ahera. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau matekko ri tangngassoe. Nasaba assapparenna dalle hallala'na, na de nassempajang tahajud ri wennie, akkatta melo napanrei anak benena pole ri dalle hallala'e, maleppi i polianna na iya sempajang tahajudna. Jadi aja tamasele, Pak, jamang lino ko makessingngi linona, makessingngi nia'na, insya Allah ahera nalolongeng. Tapi ko jama-jamang ahera najama, nia'na masalah, ai lino mi nalolongeng. Pegaro, lokka mabbage-bage berre. Makkeda mage mubage berre'mu, naseng parentana Pak Bupati. Degaga nalolongeng pahala. Kenapa? Iyami nabagei parentana Pak Bupati. Tennia karena Puang Allah Ta'ala. Paham nggak maksud saya, Pak? Amalan akhirat contohna, disolangi pole ri nia'i, risolangi pole ri akkattai. Massumbangi nallinga waju baru ustaz e. Napake ustaz e mappassempajang. Napadangi ceddena naseng, "Eh, makessing ga mita wajunna ustaz e?" Naseng, "Makessing ladde wita." Naseng, "Iya tu mallinga iyaro ko Jakarta gratis." Lomi yaseng nallingangi waju ustaz e. Amala medeceng iyaro. Passidekka. Tapi niatna masalah, nasolangi appalanna, wassele lino mi nalolongeng. Magai, melo mi yaseng. Itu, Pak. Jadi, mega tu jama-jamang akhirat, weddingngi lolongeng wassele lino, mega to jama-jamang lino mabbassele akhirat. Magai, iyanatu nakkada pabbukka kitta'na sininna to panritata, mengambil kutipan dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Majeppunna sininna amalae taggattungngi ri niae. Nakko makessingngi niae, Pak, pole ko yatie. Mahallun niyya fi qalbi. Na iya onronna niae taggattungngi ri yatie. Nakko makessingngi niae, makessingngi yatie, harramud du'a la tarfa illallah. Naharangengngi Puang Allah Ta'ala parello doatta de natarakka lettu ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu atie mi tu napolena lettu Puang Allah Ta'ala. Parello doa, Pak. Ya. Iyanatu to riolota, Pak, kadang-kadang atto'na bawa atinna, natarimani Puang Allah Ta'ala parello doanna. Iyapo idi metto'ni atie, mette'ni timue, mettuni kafuru'e. Ade je gaga parello doanna engkalinga Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Hati yang masalah. Terhijab hati dengan Allah. Magi na masalah atitta, nakennani peddi ati, nakennani tojo ati, nakennani sere ati. Kemana nikennai? Ini jemaah rahmati Allah. Apa mega tu tau salah paham. Iyaro nabi-nabie napancaji Puang Allah Ta'ala, sininna elona natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Mega to tau nabanding-bandingkan naseng, tidak selamanya orang kaya pasti bahagia. Orang miskin belum tentu susah, betul. Makkeda ero naseng dui e de naiti mate, betul. Tapi ko degaga dui samanna loki mate. Betul, Pak, ya? Iya. Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak yang menuduh dia adalah orang miskin. Salah. Ya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan dimiskinkan oleh Allah, tapi alena memang to mellau kemiskinan. Ditawari, "Eh Muhammad, melo koga kedua gunung Uhud? Saya gunung Uhud ini, sepanjang ini saya jadikan emas." Aga naseng Nabitta, "La, de umelo." Jadi Nabitta cia. Ya tosi idi melo, tapi Puangnge cia. Jadi sisala, Pak, naseng, "Kami ini miskin karena Allah." Apa miskin karena Allah? Ko Nabitta, alena memang to cia, tarimai pabberena Puang Allah Ta'ala, metau tarimai. Gunung Uhud kujadikan semua emas. Jibril datang menawarkan, makkeda Nabitta, "Aja'na." Tidak mau Nabi. Saya takut dan saya sudah bahagia dengan kehidupan saya. Itu sidi, tedo dia ceriro. Magai ini loki sogi, loki engka doita, tapi Puang Allah Ta'ala cia. Nabi Ayub malasa. Ditawari, "Wahai Ayub, penyakit kulit yang saya berikan kepada kamu, semua belatung-belatung memenuhi dirimu, maukah kamu saya berikan kesembuhan?" Nabi Ayub mengatakan, "Ya Allah, cuma dua permintaanku. Hatiku jangan termakan dengan belatung, lisanku jangan dimakan belatung, karena hatiku mengingatmu, lisanku menyebut namamu. Dan aku bahagia dengan apa yang Engkau hadiahkan, mana mungkin aku merasa tidak bahagia atas hadiah yang diberikan oleh kekasihku." Bahagia Nabi Ayub, padahal malasa. Siapa yang tidak mau sembuh? Nabi Ayub yang minta, "Aja'na mupapajaka. Awerek bawanna ati marenggarang, awerekka lila maddampe-rampe lao ri idi Puang. Iyamiro bawa wellau, sudah banyak kesehatan yang Kau berikan, setengah hidupku Kau kasih penyakit. Aku ridho dengan hadiah dari orang, dari kekasihku, dari Tuhanku, dari yang paling aku cintai dalam hidupku." Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu cintanya tidak ada yang mengalahkan kecintaannya kepada Allah. Dibuktikan oleh Nabi Ayub alaihissalam. Aja to pappada aleta. Ya to sidi loki paja na dena lo paja. Nakenna lasa. Dessa tu nento makkeda, "Ya Allah, taro metta peddi isikku, Puang." Engka gak kurang apa korokke? Degaga, Pak, ya mana gora-gora. Eh, Puang, pappajana, Puang, we, pura mana cuma pabbura na dena lo paja. Itu yang membedakan. Ya nabi-nabi, alena memang to cia. Puang Allah Ta'ala tawari paja. Puang Allah Ta'ala tawari sogi. Puang Allah Ta'ala tawari pangkat jabatan. Tapi mereka yang tidak mau. Iya tosi idi, idi melo Puangnge cia. Itu, Pak. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, bagaimana agar doa kita diterima oleh Allah dan kita bisa mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, taggattu bawa ri atitta. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Nigi-nigi tau mapaccing atinna, maka dia akan beruntung mendapatkan surga. Nigi-nigi tau dena mapaccing atinna, ranaka tawana. Dia akan celaka, dia akan rugi. Jadi atitta bawang, Pak. Makkeda Ustaz, wedding moga mapaccing atikku de' wassempajang, mapaccing atikku de' ufeddirang ati tauwe, tapi de' wassempajang. Iyanatu yaseng de' namapaccing atitta, apa de' to massempajang. Iyapa tu nayaseng te mapaccing atinna, salah satunya napegau parentana Puangnge. Iyako de' napegau'i, tennia to mapaccing atinna, to malasa atinna iyatu. Itu, Pak. Iyatu lasa atie, de' nassempajang, napoji peddirang ati bali bolana. De' nasukkuruki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Tinasengngi kurang dalle'na. Iyako mabbalu'i tuli naseng rugi alena. Akhirnya, dia tidak pernah merasa puas atas pemberian Allah. Bahkan nabanding-bandingkangngi balu-baluna sibawa balu-baluna bali-baluna. Dan itu banyak terjadi. Iya sahabat e riolo, "Ad-dunya fi yadi, al-akhirah fi qalbi." Na iya lino komi jarinna, akhirat ke ko atinna. Jadi de'gaga masalah, Pak. Pangulutta Umar mabbalu-balu. "Ya Umar, maga tu balu-balu e essoe?" Makkeda Pangulutta Umar, "Alhamdulillah, saya masih sehat." De'pa gaga pangelli nala, Pak, alhamdulillah napau. Iyako itanengngi magaga tu sempajangnge Umar, nasewi kasi madodong, padahal silolona pole masigi e massempajang. Coba dibandingkangngi aleta. Iyako idi itaneki, magaga tu balu-balu e Fung Aji. Nasewi madodong, padahal mega ni pangelli nala. Natipu topa tau e. Iyako itanengngi makkeda, "Fung Aji, magaga sempajatta?" Naseng, "Alhamdulillah." Padahal de' napura massempajang loro, loni assara. Coba, Pak. Iyako urusan akhirat, alhamdulillah. Urusan lino ti madodong. Bagaimana mau bahagia, Pak? Kita selalu mendahulukan urusan dunia, urusan dunia. Padahal itu jelas tidak ada habisnya. Na iya lino, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Makkeda Puang Allah Ta'ala, pahangi, issengi, atuo-tuongengnge ri limu'na lino natipuko. Loko miti buktinna natipuki, Pak. Tau de'e gaga benena melo mabbene. Betul tidak? Pura mabbene melo engka anakna. Melo engka anakna, melo sarjana anakna. De' nametta iyaro aga senna de' gaga otona melo melli oto. Engka otona biasa saja. Engkana bolana melli si BTN. Engkana BTN na mabbangun si mallantai dua. Pura nabangun lantai dua, lantai tiga. Natamaki si manu-manu bolana, nabangun si buru wale. Makkeda tauwe, "Yekko meloki tama buru wale, salai bolamu." Nasalai bolana, manu-manu mi nebureng, napalena lo makkontra. Siminggu kemudian, depa natama buru walena, mate punna bolae. Innalillah, degaga, depa gaga nalolongeng, mate ni. Itu, Pak, dunia menipu. Loki mitai, engka ko Sengkang baru-baru, Pak. Malolo benenna. Pembeliannya, pembelinya ini, apa namanya, pengeluarannya. Bedda'na bawang, Pak, 500 sebbu siminggu. Baru bedda ero depa genconna. Kenapa? Skincare termahal napake. Paham? 500 sebbu paling sempo siminggu. We, milla ni tappana nataro cantik benena. De nametta cappuna jarawa'na benena, mate lakkainna. Terpaksa ipobene ko bali bolana. Jadi idi mongkosoki skincare-na, bali bolae malai nyamenna. Ah, itu dunia menipu, Pak. Makanya Al-Quran mengatakan, "Wa tafakhurum bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad, kamatsali ghaitsin a'jabal kuffara nabatuhu, tsumma yahiju fatarahu musfarra, tsumma yakunu hutama, wa fil akhirati adzabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwana." "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ketahuilah kehidupan dunia ini tempatnya orang, "wa tafakhurum bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad." Engkau berbantah-bantah, bermegah-megah karena anak, pangkat, jabatan, istri. Aga najama anakmu? Iya dottoro. Iko aga? Polisi. Iko aga? Tentara. Berbangga-bangga dengan anak. Betul tidak? Berbangga-bangga dengan harta, siagani bolamu, siagani otomu. Itulah dunia. Lalu Al-Quran mengatakan, "Kamatsali ghaitsin a'jabal kuffara nabatuh." Seperti setelah datangnya musim bunga, daun, semua tumbuh dengan menggembirakan, pole tikkae. De'gaga bosi, marakko maneng daun-daungnge. Hancur lebur, hilang semangat. Itulah dunia. Jadi dunia itu hanya naik turun selesai. Dulu kita lahir, ipasusuki, ipanreki, lettuki mabbaine, maloppoki. 40 tahun sudah mulai banyak penyakit, 50 tahun sudah. Namo mega duita ko 50 ni tau pajaini, Pak. Loki manre macenning makkeda dottoro'e penyakit gula ki, Pak. Loki manre coto, matanre kolesterol ta, Pak. Aga pale wedding wanre, aga nanre manu'mu, iya mani tu muanre barelle mani, Pak. Aga gunana mega doi ko kantongnge, barelle mani wedding muanre, Puang Haji. Umur 40 tahun, umur 30 tahun, rajin masuk di diskotik, kalau sudah 50 tahun, palingan masuk apotik. Betul tidak, Pak? De'gaga wedding ibanggakan ko lino ini. Masuk 60 tahun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, parengkalinganna de'na makessing, pakkitanna de'na makessing, de'na nisseng pasilaingeng tega benena, tega nenena. Agapi. Ya Allah. Dan kita semua akan mengalami, ko de'na to magatti mate, pasti mappakoki ro mate. Itu, Pak. Jadi apa mau dibanggakan? Maka dari itu, mari kita kembali kepada Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Akan datang suatu masa, suatu waktu, tidak ada lagi gunanya harta, tidak ada gunanya anak-anak, tidak ada gunanya istri, tidak ada gunanya mobil, tidak ada gunanya rumah, tidak ada gunanya emas-emas yang engkau sering gak pakai bergaya pergi ke pengantin. Tidak ada mi gunanya semua itu kesehatan-kesehatan yang kau gunakan majjoge-joge ko bottingnge muaseng alemu Pung Haji. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih, hati yang suci, hati yang berserah kepada Allah. Ya mero Bapak selamat ki, Pak. Paccingi atitta. Mega sempajatta, mega malata, mega passidekkata, na de'na mapaccing atitta, de'gaga lettu ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Ataggattungenna amala'e engka ko niae. Makanya itu Abu Nawas, Pak, pendosa. Tapi di akhir hayatnya terdapat sebuah tulisan syair yang sangat indah. Biasa diengkalinga iyaro lagunna nelong-elongaki anak-anak pesantren taro. Itu bukan dari Nabi. Itu syair Abu Nawas, seorang pendosa. Massempajang tena gosok mato minung saliweng. Ya ko laba ipa iman rimpe tai. Coba hebatnya itu Abu Nawas. Tapi di akhir hayatnya didapatkan di bawah bantalnya syair. Apa syairnya? Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi. Ya, betul capana. Aga bettuanna? Wahai Tuhan, sesungguhnya dosa-dosaku sangat banyak. Kalau bukan ampunanmu, tidak ada surga bagiku. Dan saya tidak pernah takut dengan neraka. Saya tidak pernah mengharap surga karena memang aku tidak pantas ke sana. Aku hanya mengharap ridhomu, wahai Tuhanku. Aku hanya mengharap ampunanmu, wahai Tuhanku. Dosaku lebih banyak dari pasir di lautan. Maka setiap orang yang tawajuh, termasuk ada seorang ulama di Mekah namanya Syekh Alawi Al-Maliki, beberapa kali dia bermimpi menemukan Abu Nawas di dalam surga menjadi syafaat bagi para aulia, wali-wali Allah. Datang Abu Nawas bersama Rasulullah dengan kemuliaan mahkota menjadi penuntun orang-orang yang bertaubat. Coba, Pak. Abu Nawas penuh dengan dosa tapi cerdas. Saya cerita satu kisah Abu Nawas, Pak. Di balik pertaubatan Abu Nawas, iyaro to sogi-sogi e koro kampong ero, yakko massumbangi, de nengka nauki asenna. Tuli naukimi koro makkada, "Karena Allah." Apa mega to tu panitia makkoe, makkada yakko massumbaki karena Allah, jana nayuki asengnge karena Allah. Makkada tega na cocok, Ustaz, yuki ga asengnge atau de? Pak, ko yuki asengnge ria matu? Belum tentu. Makanya Abu Nawas itu ketika menyumbang, natulis namanya. Iya tosi to sogie, 5 juta karena Allah. 10 juta karena Allah. Iya Abu Nawas, 5.000 rupiah. Abu Nawas. Wah, iya to sogie naseng, aga Abu Nawas sumbanganna cedde ladde, nuki si asenna. Idi naseng mega sumbangatta, de nayuki asetta. Itu. Mammulani ro, mammulani. Iya Abu Nawas santai saja. Selesai itu, keluar semua orang kaya, terakhir keluar dari masjid. Waktu subuh, datang Abu Nawas, nauki ku masigi e, masjid milik Abu Nawas. Lettu to sogi e koro, makkeda naseng, "Aga Abu Nawas kurang ajara'na nauki si asenna koe na cedde to pasumbanganna. Seharusna asekku yuki kono apa mega sumbangakku." Makkeda Abu Nawas, "Wasengi karena Allah magi nalo yuki asemmu." Jadi sengnge karena Allah, Pak, tidak ada hubungan. Mau ditulis nama, mau tidak ditulis nama, nggak ada hubungan. Kalau memang sudah karena Allah, hati yang menentukan. Pada to iya tu ko jokka te Makkah, Pak, mega ladde wita ceramah-ceramah di TikTok, di Facebook. Kalau pergi di Mekah, pergi umrah, pergi haji, jangan selfie di depan Ka'bah, jangan foto-foto, ria. Makkada ka tennia ria namanya itu. Iyaro ria e pole ko atie. Aga pale, iko mapeddi ati mite tauwe lo Mekah. Jadi bedakan ria dengan orang sakit hati. Atimmu de naberes, muaseng maneng salah tauwe, muaseng maneng ria tauwe. Ini kan banyak sekarang, Pak, baru belajar agama salah manenni tauwe. Maja manenni ta tauwe, alena Pak cocok. Itu kan tidak benar itu, Pak. Tidak benar itu. Salah satu hati yang tidak beres, bahkan Nabi menegur, Pak, ada seorang sahabat bangun sholat tahajud. Kemudian dia mengatakan, "Allah telah memuliakan saya, saya bangun tahajud, kiri dan kanan tidak ada yang terbangun melaksanakan tahajud." Maka Nabi mengatakan, "Kau lebih mulia tidur sepanjang malam daripada engkau merasa lebih mulia dengan orang yang ada di sekeliling." Apalagi dengan ilmu kita miliki merasa makkada, "Ah, gayana na de nengka nite babanna masigi e." Cappuni amalata, Pak. Gak boleh. Orang selfie pergi umrah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Dan nikmat Tuhanmu fahaddits, publikasikan. Itu namanya ekspresi syukur. Melli oto baru tauwe, "Alhamdulillah saya dapat mobil baru, alhamdulillah." Di-upload di Facebook, ria. Melli oto baru na-upload maneng, elo na ria tauwe mage na iko masussa. Kan banyak orang begitu, tauwe menre Makkah, alena tama rumah sigi haji. Magai lasa ati pole. Jaga ni hati, Pak. Yakko masolangi atie, degaga salamakeng, degaga. Ini yang ditimbang, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." De natangnga Puang Allah Ta'ala maga garetta'mu, maga kessimmu. Bahkan ulama muhaddis mengatakan Imam An-Nawawi termasuk Allah tidak melihat bagaimana perbuatan sujudmu. Tapi yang dilihat itu sujudmu aga atimmu. Apa mega tu tau ulunna mi napasujud, de nasujud atinna. De nalettu ri Puang Allah Ta'ala itu. Pega iyaro sujud ulunna, mabolong alinrona, tapi tuli naseng mopi alena lebbi ega malakna sibawa daripada tauwe. Tuli de mopa namakessing nita tauwe. Alena bawang nita mapaccing alena. Iya tauwe degaga mapaccing. Itu, Pak. Dan ini banyak terjadi sekarang. Banyak sekali. Makanya itu lise masigi mega mappangewang, Pak, tapi degaga ko mai. Komiro Pulau Selayar ke bawah. Mega. Panitia masigi de nasewana. Tapi degaga ko mai degaga. Pulau Selayar ke bawah. Masigi na je tu mupegau, masigi na murusu mane musi cocok. Bendahara ketua panitia de nengka nasicoco. Maka di bendahara aja mengkalinga adanna Pak Ketua, macam apa mi manenna. Mette tosi Pak Ketua aja mengkalinga adanna bendahara, nalliangi motoro duina masigi e. Alena sicarita-carita, sicella-cella saliweng. Itu, Pak. Na masigi na murusu je. Ahera. Mage mutu sicella-cella mopa. Iyanatu saba'na ko masigi e mega setang. Mega setang ko masigi e. Iyatu ko bar e onro minuman keras, degaga setang ko tu. Makanya setang anggota maneng. Ayo ala monro ko na anggota ni. De nagalo ipangarui ko e. De mana no setang lo maneng masigi e. Iyanatu na mega nagala pengaruh ko masigi e. Betul tidak, Pak? Iya. Engka setang ko tu masigi e. Banyak masjid gara-gara takabbere bawang mappangewasi. Seddi ma Allahu Akbar. Mette Allahu Akbar naseng. Sebbunna kalifana tarika aga sia matanre la mappangewasi ko masigi. Mingka ladde mamaku, mingka kajadian. Tapi ko masigi tadi gaga. Tettosi matu lo massempajang, gara-gara sideppe massempajang, Pak, mappangewang. De gaga ko me de gaga. De gaga. Tettongi tauwe napaddeppe ajena. Napecu ajena tauwe napaddeppe si ajena. Napecu ajena te rangka alena nakaje, itu dusiseng ajena. Aje aga iya mapedding ajeku nati napaddeppe, gangkana sijabburu lalenna masigi. Pekki carana seddi tau tuli iyaro napake, maka narapakkan saf. Gangkana ro ajena ti nagaru ajena tauwe, na dena iya tauwe napoji maneng garu ajena. Engka tau magele-gele ko garu ajena. Engka to tau nakenna bikung ajena. Boroni nati mupaddeppe tana natuduiko. Makanya ko mupaddeppe ajemu napecu tauwe aja mupaddeppe wekka dua, apalagi wekka tellu. Makanya mazhab Imam Syafi'i mangkibin, mangkibin. Cukup. Iyana he bawai pasti deppe. Aja na ero ajemu parangka Jawa nasaba de nacacca tauwe. Namo iya ko nacacca te jena. Makkeda, tamamai setangnge tanga, sukkuru nako tama setangnge massempajang. Mohon maaf, Pak. Mana kaji lisu masigi, ternyata setan tama, alena natamai setan. Nappa lo massempajang, alena memang nasicalla-calla. Ini banyak terjadi, Pak. Pura si massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," matteru tetto lari nallamana tauwe. Nasa dewa di majjama tauwe, harus langsung kita tetto pada ko Mekka. Purana mabbere selleng te luppe ni de gaya semmello doa. Iyakko ciako mello doa ko massempajang ite ko koro monri tudahe. Mulecca maneng tauwe. De wissa matabe-tabe. Makkeda de, bid'ah iyaro tembon ro bid'ana. Nasa de nengka do pegau te ko Makka, iya lainni caritana. Tania Makka ku Indonesia. Wareki contoh, Pak. Imam Syekh Sudais, wettunna engka ko Masjid Istiqlal dipersilakan memimpin salat. Alena mappassempajang subuh, rakaat kedua kunnu Syekh Sudais. Pura kunnu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," berzikir berjamaah. Selesai zikir berjamaah, berdoa berjamaah. Alena memimpin doa berjamaah, Pak. Pura massempajang tauwe, maju seseorang, Syekh, bertanya, "Syekh, kenapa itu sholatta di sini kunnuki doa berjamaah? Ya, kokoki Makkah mappassempajang, kenapa tidak kunut? Kenapa tidak doa berjamaah?" Apa jawaban Syekh Sudais? "Karena di sini Indonesia saya memimpin salat sesuai dengan mazhab yang dianut oleh masyarakat umumnya di Indonesia, maka saya harus memimpin sesuai dengan adatul muhakkamah di Indonesia." Abiasangenna to panritata ri Indonesia. Iya tosi kokko ka Mekka sesuai dengan adat kebiasaan yang dilakukan oleh ulama kita yang sesuai dengan sunnah Nabi di tanah suci Makkah Al-Mukarramah. Berarti cocok maneng. Niga pegau iyaro? Syekh Sudais imanna Mekka. Kunnu ko Indonesia. Iya, ko idi nappe pole magguru ko Jakarta, lesu kamponna, namo lona kunnu de tu, de nane lo mello doang, nallamana tau e ciani majjama, imam pole tega ko. Sedangkan imanna Makkah kunnu ko Indonesia. Na iko de sama kada masigi aga monro imam ke kolo ke kue, de nana lo mabbarasanji, de nana melo majjama. Fuah. Salamanani tomatoanna. Naseng maneng tama ranaka tomatoanna. Nah, ini banyak terjadi, Pak. Apa yang masalah? Hatinya masalah. Tinaseng maneng alena cocok, tomatoanna sala maneng. Cenalika tomatoanna de mancaji tau. Betul tidak, Pak? Iya, natamaki maneng setang bangsana ro, Pak. Ya, hati-hati ki, mega tu setang tama masigi. Iyana tu namega tu de nasicocok ko masigi, mappangewanni ko masigi. Ni, sicurigai. Hingga mancaji panitia sicuriga, sinasengai maneng tu, iyaro maneng tu, iyaro. De je nulle nattuju maga, natamaki maneng setang, Pak. Ini bahaya. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, jangankan masjid, ustaz pun begitu. Mega tu ustaz natamaki setang. Kapling-kapling jadwal. Pak, ini banyak, Pak. Aja mobbi ustaz yanu maccarama na maja tu anu. Yanu na mobbi kapling-kapling jadwal. Pappada ro masigi pangempa, nasa pangempaku, koe pangempamu koro. Dena ditama maccarama ustaz lainnya, dena bawang. Banyak begitu. Wah, jana maneng mi padahal ustaz na cerita. Kan banyak begitu sekarang, Pak. Ini. Dan sering saya katakan itu ustaz, Pak, mega natamaki setang. Iya mi nancaji ustaz, ustaz ampello. Ko makurangi ampello na masigi koro de najokka. Ayya, detto tu, Pak, tidak ada masalah. Dua panitia mobbi. Panitia pertama memanggil, purani naoke. Panitia kedua memanggil, naoke to. Naukkurui, oh, mega ampello na koro, yero ijokkai. Nigi-nigi ustaz mappakkue, ampello mi najokka. Ustaz natamaki setang itu. Itu kan banyak begitu, Pak. Makanya saya sering katakan, Pak, iyatu ustaz e sipeddireng ati, sicerita ja, sipitna-pitna, sitongenna iyatu bukan karena perbedaan pendapat. Tapi rata-rata iyatu ustaz e mappangewang karena perbedaan pendapatan. Eko pendapat wedding mo dipasicocok, loko kunu coko conno, eko mana haddese'na. Tapi ko pendapatan sisala, iyanatu marejjing. Subhanallah wa bihamdi. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, yang diukur oleh Allah biqalbin salim, rewe' ko ri Puang Allah Ta'ala membawa hati yang selamat, membawa hati yang damai, membawa hati, Puang, riota'mi wakkattai, Puang. Tania keadilanna Puang Allah Ta'ala isappa, Pak. Jadi ko melo doaki, Pak, guruki, Pak, ajjana na keadilanna Puang Allah Ta'ala tellau. Riona na Puang Allah Ta'ala yellau. Siseppi pakkoni, Pak, sebelum ututui. Apa megani wita siselle uttuna tettong. Jadi makawe ditutup. Ya, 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 mulut boleh berbicara, tapi gaya dan lutut membuktikan. Ya. Bapak Ibu dirahmati Allah. Aja'na na keadilanna Puang Allah Ta'ala tellau. Tapi riona na Puang Allah Ta'ala. Iyanatu pakena to panritata. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Eh Puang, idi'mi wakkattai, riota'mi wakkattai, utuntu ulallu, Puang. Itu doa ulama. Kenapa? Karena yakko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake, degaga tama suruga idi. Apa yakko meloi ranna-ranna dosata sibawa decetta, ko meloi adele Puang Allah Ta'ala, matane mopi dosae napa appalatta, Pak. Matane mopi dosata na amalata. Tapi yakko riona Puang Allah Ta'ala, namo mega dosamu, suruga tawang. Pernah dengar kisahnya 99 orang dia bunuh? 99 tau bunuh. Loki makkutana ustaz e, "Addampengeng moga dosaku?" Makkeda ro ustaz e, "Maga dosamu?" "99 tau uno pura maneng upegau jae, mappangadding, mennau, mabboto, mahalo-halo, pura maneng ujama. Engka mopa ga addampengenna?" Makkeda ro ustaz e, "Sadangka siddi tau yuno ranaka tawata, apalagi 99 tau muno, degaga lalenna daddampengeng dosamu." Terpaksa na premange nauno to iya ustaz e. Makkeda lebbi kui pagenna 100, Pak, de tona ga addampengenna. Nah, itu. Tapi iyanna paremangnge de napettu rennu, la taqnatu min rahmatillah. De nengka naleppe pettu rennu lao ri pappenyamenna nennia addampenna Puang Allah Ta'ala. Lokasi sappa ustaz. Ustaz macca nalolongeng, pappada paccarama kokoe. Makkeda, "Pak Ustaz, engka mopa ga dampengenna dosaku?" Makkeda, "Aga dosamu?" "99 tau uno. Appangaddi pura ujama, mennau pura ujama, mahalo-halo pura ujama. Bahkan upaggenna 100 tau uno ustaz ceddi." Makkeda magai, utanengi makkeda yaddampengeng mo dosaku, naseng dena yaddampengeng, upakkenna 100, tapi magatti aro ustaz e makkeda yaddampengeng ko tu. Yaddampengeng dosamu, yang penting mattongeng-tongeng ko melo toba, yaddampengeng. Kenapa? Allah itu Ghafurur Rahim. Matanre addampengenna, matanre pappojinna nennia akkamasena lao ri atanna. Langsung tersentak hatinya ini sang preman. Kemudian napadangi ustaz e, makkeda ustaz, arekka petunjuk meloka toba. Apa mega laddani dosaku, 100 ni maneng to uno sininna jae pura maneng ujama. Makkeda ustaz e, salaingngi kampommu, laoko koro kampong siwalia ko tega koro ceddena pasar Pangkajenne, engka tu masigi ko tu, kono tu leppang, onro ko tu agguru ko agama, makessing maneng te ko tu dega majaga tu. Akhirnya mengikuti petunjuk ustaz, nasalai kamponna karena takut terpengaruh lagi untuk pergi belajar agama. Mattengnga lalengngi premangnge, engka malakal maut cabu nyawana, mate. Depa nengka nassempajang, depa natoba, nappa melo magguru agama, mate tengnga laleng. Pole malaika'na suruga sibawa malaika'na ranaka. Makkeda malaika'na suruga, tawaku iye, mage melo toba na mate. Makkeda malaika'na ranaka, tennia, tawaku iye, mage depa natoba na mate. Makkeda Puang Allah Ta'ala, mappangewangi malaika yawa. Ya Jibril, nonnoko mupangajari dua malaika. Iyaro paremang matewe, tamai lalenna suruga nasaba rioku. Datang malaikat Jibril, "Wahai kedua malaikat, preman ini masuk surga atas ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala." Iyanatu nariona Puang Allah Ta'ala ilellung. Magai, namo depa gaga sempajatta, depa gaga malatta, depa nengka to cemme toba, depa nengka to majjenne, depa nengka to cemme junnu, mateki ko mario Puang Allah Ta'ala, suruga tawata. De naitimbang amalatta, Pak. Magai, riona Puang Allah Ta'ala. Ko mariona Puang Allah Ta'ala, jari mubilang siaga dosamu, suruga tawamu. Tapi yakko keadilanna Puang Allah Ta'ala, aga lo itimbang, na dosa maneng mi pura najama, depa gaga sempajanna. Makanya jamaah dirahmati Allah, idi tennia toki pendosa seperti itu. Pasti peluang kita masuk surga lebih besar. Maka doa kita, Pak, inda kulli salatin maktubah, tungke-tungke purata massempajang perlu ja tellu pengen mello doang, waridhoka, ya Allah, riomu Puang. Dan singkatnya, bahkan to panritata riolo temmassempajatta ipakkasse niatta dengan kalimat, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Naseng bid'ah ya Ustaz, de napagguruangi Nabitta. Memang kalimat itu tidak ada dari Nabi. Tapi Nabi menyuruh kita memperbaiki niat kita sebelum kita sholat. Maka kalimat itu adalah cara meluruskan niat sebelum kita niat dalam sholat. Iyanaro yaseng ipakkasse i nia'e riolo tenniatta. Ipakkasse meni e Puang, idi bawa bakkatte. Riota mi tu lellu Puang. Nampaki niat untuk massempajang. Oke, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, amatengengnge pasti, baja sangadie pasti mateki. Idi gayolo, iya gayolo, beneta gayolo, anakta gayolo, intinya pasti mateki. Apa yang akan kita bawa? Biqalbin salim, hati yang selamat. Hati yang selamat bukan berarti orang yang tidak ada dosa, bukan berarti tidak ada salah. Semua kita berpeluang berdosa, berpeluang punya salah. Karena kenapa? Manusia itu tidak lepas dari salah dan lupa. Tapi manusia yang selamat adalah manusia yang mampu mencapai ridho Allah sebelum meninggal dunia. Mudah-mudahan ilolongeng maneng riona Puang Allah Ta'ala, naweddingngi salama lino lettu akhirat. Barakallahu lana wa lakum, wa billahi taufiq was sa'adah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.